Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kali ini kita akan pergi mengikuti kegiatan, yaitu persambahan tradisional Minangkabau yang diadakan di salah satu daerah di Provinsi Sumatera Barat, tepatnya di daerah Minangkabau. Ikuti kegiatan saya hari ini bersama Putra Iranto Channel. Selamat menyaksikan. Nah, kabulatan kato kini ko dibawo kato jo mufakat ko rundiang nan saiyo mananti ambo ko nan kato dalam adat. Kami tu nak. Iyolah. Lalu manuruik kasahan biaso kan iyo. Kato surang dibulek, kato basamo kayo kan. Artinyo nah, bawolah kato baiyo mananti sakutiko ko, Tuan. Ah, ambo baiyo nah, Tuan. Oh, masti. Jadi, pono kasapi sambah titah, pulolah kato mandian. Pulolah. Kato dulu bastinah, kato dulu capek-capek kama. Alah. Dalam sambah kadang-kadang, anak panggil pasal biaso, sambah pakai, sambah di bunyi danga, di rupo diliek, karano ko nan ka tangah di niniak mamak di atas tapuak pulang sabanyak. Ka dapan silang pokok, ka dapan silang pokok, ka dapan ibo, maka ibo aja lagi, sampai bakat ambo mamak, ko nan Lah sampai, Indo? Sampai lah. Oh. Ah, tu kato, Mak. Sampai lah. Kasapi sambah titah. Sampai tu, Mak. Alah jadi buah titah, Mak, jadi pasal biaso, sabananyo adat, nak pakai, sabananyo pakai, sungguah ditarimo. Tapi sungguah ditarimo, kan, Mak, nak pakai, satu, kan, elok, kato, kan tu jadi, Mak. Iyo, nah, nah. Nanti malah, Mak. Iyo. Ah, ka labiah. Mak, ado, Mak. Ah, kasapi sambah titah, padolah maliek. Padolah tu dulu bastinah, kato kudian basapek, basapek, kurang ka labiah. Lancak, Mak. Kasambahkan tak, kurang ka labiah, kalau lain pasal biaso, sabananyo adat dah pakai, sabananyo pakai si. Kalau bunyi samo kadangaran, ukur samo kalihatan, tantang nak ka tangah, di niniak mamak, datang baliak ka ukur, sampai samo ka lalu, dulu, dan dulu, bagai ka buah balino lah, kaje ka labiah, bagai ka sarato labiah ka tangah. Lah sampai dek, Mak. Ah. Ambo piyo patidoan, ndak sapatah mananti, Mak, sotang spot. Panjang, ambo agiah sajo. Rancak. Rancak, agiah sajo. Limo. Limo. Masti. Iyo, lai. Kasapi sambah titah, padolah, rajo maaf, padolah, Mak. Padolah. Adapun nan jadi buah panitahan, yo, Mak, karano lai nan pasal biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang cupak nan bisi. Di bunyi nan didanga, di rupo nan diliek, karano iko ka tangah no di niniak mamak nan pai satampuah pulang sabondong. Biaso. Tiok gayuang biaso makanan sambuik, tiok kato biaso makanan jawab. Magaik kini ko nan ka jawek no. Nak tampak baiyo batido, jo ka labiah, jo panggatuo, jo nan baradiak nan kakak, jo mai bapak, jo pabisan nan badiri jadi sayang ko, kan iko nan isi no, Mak? Sudah lah, semua nak labiah. Indak den ka itu buah panitahan dek Amak, karano lai nan pasal biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang cupak nan bisi. Tarimo. Sungguah pun ditarimo, ambo ambiak siriah palegakan buko, ambiak kato palegakan bunyi. Nak ambo renjeng kato jo mupakat, ambo ambiak kato jo baiyo. Nak ambo paiyo patidoan jo panggatuo, jo nan baradiak nan kakak, jo mai bapak di pabisan nan badiri dari siriah ko. Mambari parmintaan niniak mamak nan pai satampuah pulang sabondong. Mananti mamak dalam pasambahan lai ka dalam adat, lai kawasan parundiangan kumbalikan kapado mamak. Lah sampai ko lah, Piak? Alah. Ya, tapi sambah titah kapado Allah, mandiakan lembu bastinah, ko lah, Piak? Alah. Alah, sambah titah ni, ko lah, Piak, tarimo. Sarato nan labiah kakak, nan bapak, nan babisan, rumah duduak lai, tigo, rumah sadia lai, karano rumah kato lai, kok tibo tu di badan diri ambo, iyo kacancang putuih, kato putuih biang cabiak. Iyo. Dek karano kato duo tigo, kok dibawo kato jo mupakaik, dijanjian bana jo rundiang, mancari bulek sagiliang, picak sakapiak, jo pakato, sarato labiah kakak, jo bapak, jo pasan, sarato rumah, bali ka dalam adat, tibo bali ka labiah. Itu bana, Mak. Dan ketika itu, labiah diterimo, jadi, Ambo piyo, Mak. Indo. Baik, Pak. Akas tapi sambah titah, salah ka kumbalikan. Kato dahulu bastinah, kato kudian bacapek, bacapek ka Indo. Alah, parundiangan ka tangah kapado Indo, karano lai nan pasa biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang cupak nan bisi. Di bunyi nan didanga, di rupo nan diliek, karano iko kini ko ka tangah no, di nyiak mamak nan pai satampuah udang sabolong. Nampak-nampak no takilek ikan, taserak jalo kini ko. Di nyiak mamak nan pai satampuah pulang sabolong. Nampak-nampak no siriah turun dari gagang, pinang ka tangga di tampuak. Biaso, tiok gayuang ko iyo lai makanan sambuik, kato ado makanan jawab. Pek baa tu kini ko, nak saukua, nak ibarat tapuak, nak sadaram. Magak-i kini ko nan ka jawek no, nan ka bari no, onjok nan ka barian di pangga tuo, nan baradiak nan kakak, kapado inyiak mamak nan pai satampuah pulang sabolong. Nak tampak baiyo batido, jo mai bapak, di pabisan, di pangga tuo, jo nan baradiak nan kakak, areh kuasan parundiangan di katangahan pado Indo. Lah sampai, Pak? Lah. Baiyo, ambo nanti, Pak. Ambo nanti. Apa? Ini. Tapi sambah titah pado Allah, kato kumbalian, kato bastinah, kato kudian bacapek, capek, Pak. Alai di bawah tapak kanali pesan biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang cupak nan bisi. Siriah nan bacabiak, pinang lah batok nan ka tangah di niniak mamak nan pai sabondong. Terus pun lalu pulang sato sore, manggai kamunahnyo, yo lah, pakat jo Indo kan itu di bawah tanah, Pak. Iko bana, Indo. Yo, ketika itu di bawah tanah, Pak, kambali pesan biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang cupak nan bisi, tarimo. Walaupun dak tarimo, karano ambo duduak jo mai apak di kawasan sato punyo rumah, itu lah tu, salah satu nasihat nan pakat. Elok tu iyo, di paripian ambo, Mari pamintaan niniak mamak nan pai sabanamo pulang satampuah. Nanti Pak jo sabalik pulang Pak jo mantang. Lah sampai di Time pun apa? Lah, Pak. Akas tapi sambah titah pado Allah, lah Indo siko ambo muliakan, kato dahulu bastinah, kato kudian bacapek, bacapek kini. Mantap. Adapun jadi buah panitahan Indo, karano lai nan pasa biaso, sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi ditarimo. Sungguah pun ditarimo, karano ambo duduak jo amai bapak, jo nan baradiak nan bakakak, nan baipa nan baisan, nan pangga tuo, nan badiri naiak dari sariangko, elok kato baiyo jokok ambo piyo katibokan, mambari parmintaan inyiak mamak nan pai satampuah pulang sabondong mananti apak dalam pasambahan di karamadat, kan iko isi Indo? Iyolah. Partamo ambo jawek nan panjang, kaduo tingga nan singkek, dalam siko lamo ambo nanti. Ambo piyoan, Pak. Mana lagi Indo ni? Bang, labiah. Boleh. Kas tapi sambah titah, di cako, di mulian, kato dulu bastinah, kato kudian bacapek, capek dulu, Pak. Alif sambah batampak kanali pesan biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang cupak nan bisi. Adapun satiang kato nan cako kanai elok kito baiyo, kalah ambo paiyo jo amai apak kawasan sato rumah, jo nan baradiak nan bakakak. Pangga tuo sarato nan baradiak nan bakakak. Itu bana. Pun, baliau tapi ateh pambarian di amai apak kawasan sato rumah. Bagi mano bari apak lah sabari jo amai apak kawasan sato rumah, sakian sambah titah pun, Pak. Lah sampai Indo. Lah. Akan tapi, sambah titah, tulah takumandikan, kato dahulu bastinah, kato kudian bacapek, bacapek tino. Adapun saparti nan kato di Gindo nan cako, kanai elok kato baiyo, kanlah namo baiyo, katigo namo bapak, di pabisan punyo rumah, mari parmintaan niniak mamak, lubis tapuak, pulang sapondong, Gindo sipak piyo, ambo sipak mananti. Iyolah. Adapun sakarang di buliak nan sagiliang, di pucak nan satapiak, ateh kamarian niniak mamak bapak, di pabisan nyo punyo rumah, kok dima kini ko untuak pabarian ni mamak, di pangka tuo kini ko kapado silang nan pokok, karajo nan pangka, alah samo ciek bari, kan iko nan isi no, Gindo? Iyo, Pak. Indak lain kato itu buah panitahan Gindo, kanai lai nan pasa biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang cupak nan bisi. Di bawah kato mulo, di akia kato sudah, kanai di mudiak ado muaro, ka ilia ado palapehan, kanai tabik nan di mak sati lah elok bakumandikan kapado mak sati. Rancak, Pak. Ah, sati. Iyo, lai. Tapi, sambah titah, tolak, maaf, Mak. Adapun saparti nan kato di ambo di nan cako, karano elok kato baiyo, lah ambo paiyo patidokan jo amai bapak, di pabisan jo nan baradiak nan kakak, nan badiri dari sariangko, mambari parmintaan niniak mamak nan pai satampuah pulang sabondong. Ambo sipak baiyo, mamak sipak mananti. Iyolah. Adapun sakarang di buliak nan sagiliang, di pucak satapiak, ateh pambarian di amai bapak, di pabisan punyo rumah. Kok dima kini ko, pambarian kini ko, pangka tuo kapado kini ko, niniak mamak nan pai satampuah pulang sabondong kini ko, lah ka namo ciek bari. Magai mangumbalian no, iyolah kumbali kapado mamak, iko sambah antah pulang, Mak. Lah sampai ka labiah. Alah. Ka tapi sambah titah kapado Allah kumbalian. Kapado Allah. Dulu Palestina, kato dia bacapek, bacapek, tu kapado labiah. Rancak. Alah juo panitahan nan ka labiah, adapun saparti nan kato nan cako, kanai elok kato iyo, kalah ambo bawo iyo tido di pangka tuo, sarato rodiak kakak, jo amai bapak, di pabisan sarato punyo rumah. Itu bana. Karano kini di buliak sagiliang, pucak satapiak, ateh barian pangka tuo, sarato rodiak kakak, jo amai bapak, di pabisan sarato punyo rumah. Bagi mano bari mamak, lah ka sabari pangka tuo, sarato rodiak kakak, jo amai bapak, di pabisan sarato punyo rumah, kan itu panitahan ka labiah. Iyo, bana, Mak. Nah, kita kaji itu juo panitahan ka labiah, kalau yang tarabik Indo Marajo, lai lo mambaliak urang tarabik. Antaro Mamak mambalikan kapado Indo Marajo, pantaro jo ambo ambiak samantaro kito agiah parantian, Mamak. Alah jadi, ka labiah. Alo Rajo. Alih ambo. Akan tapi, sambah titah kapado Allah kumbalian. Kato dulu bastinah, kato kudian bacapek, bacapek juo kapado Indo Marajo. Alah sambah titah kapado Indo Marajo, adapun saparti nan kato nan cako, kanai elok kato iyo, kalah ambo paiyokan jo pangka tuo sarato nan radiak nan kakak, mambari parmintaan, inyiak mamak datang dari Koto Tuo. Iyolah. Jadi nan kini di buliak sagiliang, pucak satapiak, ateh barian pangka tuo sarato nan radiak nan kakak, jo amai bapak, di pabisan sarato punyo rumah, silang nan pokok, karajo nan pangka. Bagi mano bari Indo Marajo lah, kalau mau sabari, silang nan pokok, karajo nan pangka, sia sambah titah, di punang pado Indo Marajo. Ah, lah sampai di Mak. Lah. Ka tapi sambah titah, pado Allah kito kumbalian, kato dulu, nah, kato kumbalian, tapi kan, Mak. Elok. Jadi buah panitahan Mak, kanai lai pasa biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang cupak nan bisi. Adopun tempo nan cako, kanai elok kato baiyo, kalah Mak paiyo jo pangka tuo sarato nan radiak kakak, jo amai bapak, di pabisan sarato punyo rumah, mambari parmintaan niniak mamak nan pai satampuah pulang sabondong. Iyolah. Buliak sagiliang, pucak satapiak, di ateh pambarian, kini ko di silang pokok, karajo nan pangka, bagaimano bari Indo, kini ko, kini niniak mamak nan pai satampuah pulang sabondong, lai ka ciek bari jo silang pokok, karajo nan pangka, kan itu jadi buah panitahan, Mak. Iyolah. Indak lai kini ko, aia baulu bamuaro, kato basa nan pangka, kan tapi di Tambudo, elok antah ka kato Tambudo, Mak. Kato Indo Marajo ka manta ka nan tarabik, antaro jo ambo lah, elok tu, di parantian. Cak. Tuan Tambudo. Habis lah, Indo. Tapi aratinyo bak undang bak kato cako, adaik dahulu kato bastinah, adaik kudian kato bacapek. Capek ambo mangumbalikan buah panitahan ka adapan Tuan. Adapun samaso di hari nan cako, karano lah taanta di Tuan buah panitahan ka adapan ambo, baa di ambo lah bao bakato baiyo, bajalan bamuah. Iyo. Ka adapan niniak mamak nan silang nan bapokok, karajo nan bapangka, bajanjang naiak batanggo turun. Dapeklah kato nan sahati, kabulatan kato samupakat. Kok sapanjang parmintaan di niniak mamak nan pai satampuah pulang satampuah suruik, satantangan carano nan ka tangah, lah ditarimo manuruik sapanjang adaik. Iyo. Tapi sungguah pun alah sapanjang adaik, kok di kami di silang nan bapokok, di karajo nan bapangka, siriahkan kami dari namo, pinangkan kami dari gala. Dangalah di Tuan kaba barito. Ramo-ramo tabang malayang, malayang ka Kampuang Tangah, banyak no 44. Indah carano bukan kapalang, talatak di tangah-tangah, di lingkuang urang nan ampek. Carano baukia bapucuak rabuang, batatah bamego-mego, nan jungkek alang ka tabang, nan lantiak alang bamain, nan kungkun gagak ka inggok, nan rangeh bungo kacubuang, nan rimbun bungo kalikih. Satahun dipanggang Bugis, samusim di Lingka Cino, cetakan sariak Sungai Pua, buatan Sianok Koto Gadang, ameh bacaduik kasadonyo, harago satimbang jo nagari. Salorong pado siriahnyo. Siriahnyo udang tampuak ari, siriah timbalan kuku balam, baurek bapantang putuih, buah diambiak ka tinaman, daun diambiak ka kusuak mandi, usah ka retak retai pun tido, usah ka layua makin mudo. Salorong pado pinang. Pinang nan linggayuran, pucuak malapai awan biru, satahun tupai mamanjek, jarang basuo di buah. Buahnyo banyak bagaikan bintang, rarih sabuah tangah ari, barabuik bambang di rumpun. Salorong pado sadahnyo. Sadahnyo langkitan gadang, sadahnyo langkitan gadang dikipeh jo ambai-ambai, dibaluik jo lingka Cino, putiah nan bagai banah balam. Dipalik jo jari manih, bakisa ka jari tunjuak, usah kan usak makin panuah, sakadam sakati limo, ijablah aka mamikia. Salorong pado kambia. Kaba barito kami danga, buatan Puti Maharajek nan datang dari Sarilamak, sabalah Luak Limo Puluah. Sapipia jatuah ka siriah, kalek nan tingga di rakuangan, sarinyo naiak ka piroman, mangantak ka ubun-ubun, mananyuik ka ampu kaki, manyirah sampai ka muko. Salorong pado timakau. Timakau gando urang Piobang, lampasi Sungai Baringin, bakabun satumpak sajo, malang tinaman tidak tumbuah, kok lai tumbuah ciek-ciek, dek mujua indak manabeh. Basamia ka biliak dalam, bapantang kariang dek paneh, kariang dek ambun tangah malam. Dihampai sacinto buliah, diguluang sasantun sayang, mambali bakandak hati. Saheto panjang jaluanyo, sahiruik ado taluluik, samusim tingga rasonyo, harum satalun palayaran. Tapi samantang pun baitu, Tuan. Sapu tangan basuji ampek, salusin 12 alai, kiriman Puti di udaro, elok dipakai tarang bulan. Bukan toh kami salah siasek, sia go garan namonyo siriah dalam carano babarikan, tarangkan kato salah satu, ndak tantu undang ka pambari, sambah kumbali ka dapan Tuan. Ah, sampai, Indo? Ah, sudah sampai. Tang bana nan ka tangah di Indo, lai disimak didangakan, nan rato buah padi mudo, nan kuniang buah padi masak, kan. Sibak di basisia bukan baiyo jo babateh. Di lai dalam cupak jo. Lah barantiang bari balabeh, lah babungo rimbun di adaik, lah babuah kato manang. Aratinyo nah kini ko nah Indo Tutik kini ko ka pihak pado niat mamak nan datang dari Koto Tuo lo, ka pado isi carano. Sia ko namo siriah nah. Tolong siangkan bak ari, tarangkan bak bulan, nak dapek kami padoman kami tu ado alun, Indo. Ah, itu kato tu. Nah, Indo. Lain. Aratinyo bana tantang pintak jo pinto daripado silang nan paka karajo nan pokok, dorong kapado niat mamak liak nan datang. Insya Allah, mudah-mudahan disiangkan bak ari, tarangkan bak bulan di ateh namo siriah dalam carano. Aratinyo nah, nan di ateh namo siriah dalam carano, nan mano ujuik jo mukasuik niat mamak nan datang dari Koto Tuo. Aratinyo nah, dorong kapado anak kamanakan kami nan banamo Putri Fitriah. Ah, itulah ujuik jo mukasuik nan ambo jalang ka di adapan niniak dengan mamak nan barado di ateh rumah nan gadang. Itu bana, Pak Min. Terus, Tuan Budo? Ah, minta lah, Mindo. Panitah kumbali ka dalam. Minta. Tapi artinyo sambah jo titah, buah panitahan itu sajo. Iyo. Adopun samaso di nan cako kan tanta di Tuan buah panitahan. Baa di ambo di adaik kato nan bajawab, di elok nan samaso. Jawab sajo ambo ado kan? Iyo. Alangkah jawab nu kini ko tipak ka badan diri Tuan kini ko. Raso nu onjok, raso ndak babariang, bapujuak pagadang tangih, basauik tangah leto kini ko. Ai siko tibo ti kami Tuan nah, pulang maklum pado Tuan nah. Sampai, Mindo? Ah, sakiro sampai. Aratinyo nah, onyok nan indak babarian, sinan siko tibo ti kan, kami tu nah lu, gitu. Iyolah. Aratinyo nah, ambo, aratinyo nah, loro kapado nan ambo tuju jo niat jo mukasuik di siko, namun nan partamo sakali, loro kapado isi carano ko, carano untuak pambukak kato siriah untuak dikunyah-kunyah di ambo namun kini. Nan ujuik jo mukasuik, mangko di ujuang dilapeh lah ambo di niniak mamak dari Koto Tuo nan banamo Bagalang Datuak Sunaro. Aratinyo nah loro kapado carano nako, carano untuak pambukak kato. Iyolah. Limbak nan daripado itu, nan jadi ujuik jo mukasuik di ambo nan kini, anak maminang atau anak kamanakan niniak mamak di siko nan banamo si Ilham. Ilham. Jadi, kok buliah bali jo pinto, kok kandak babari pintak kalakuan nan ka kami pajodohkan jo kamanakan ambo nan banamo Fitri, Putri. Putri, Putri, Putri Fitria. Ah, itulah kato nan sabananyo, sakitu bana, oke, Bindo. Ah, lah sampai di Tuan Sutan Mudo? Itu sampai. Oh, Tuan Sutan Mudo. Entahlah. Panitahan kembali. Iyo. Tapi artinyo sambah jo titah buah panitahan di Tuan Sutan Mudo di amba. Adapun samaso di cako kanal tanta di Tuan buah panitahan ka adapan ambo, ayo tu nan buah panitahan. Iyo moh lai bana nan taragak takana di ati tahilang di mato di kami di niniak mamak nan datang dari Koto Tinggi, nan dilapeh inyiak Datuak Larunaro. Larunaro. Inyiak tu sarato urang nan tuo-tuo. Baa kini ko andak ka maminang anak kamanakan, anak kamanakan kami, nan banamo Ilham. Ilham. Untuak kajunjuangan si Fitria. Fitria. Kan baitu bana isi buah panitahan, Tuan Sutan Mudo? Baitu bana. Ndak lai, kok sapanjang buah panitahan Tuan Sutan Mudo, alah sapanjang adaik. Ndak lai kato sapanjang adaik, karano duduak ambo di hadapan silang nan bapokok, jo karajo nan bapangka, nan bajanjang naiak batanggo turun, dibao kato jo mupakaik, dijapuik nan kabarinyo, mananti Tuan sakiro-kiro lai ka manuruik sapanjang adaik. Ai, iko lah bana tantang itu. Ah, lah sampai. Ah, sudah sampai. Dah, dah, di mana bana nan ka tangah di Tuan tu, namonyo tu kini manuruik pasa nan biaso kan iyo. Tibo di kamanakan ado mamak, tibo di anak ado bapak. Ni ko nak babao, bakato baliau manyampaikan nan ka barinyo. Mananti ambo sakutiko ka Tuan lalu. Iyolah. Dah manuruik pasa nan biaso. Lamak rokok tu lah salapah, lamak siriah, lamak pacar, lamak kato, lamak. Artinyo nah, baolah kato baiak ambo nanti ko, Mindo. Ambo baiak. Oke, Mak, yo, Mak. Jadi, ampuno, katapi sambah titah pado alah kito kamalian, kato pado bastinah, kato pado capek-capek ke, Mak. Alah sambah ka di ateh. Mulai pasal biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang cupak nan bisi. Bukan nan babunyi danga di rupo nan liek, karano itu nan ka tangah, di niniak mamak nan pai satapuah pulang sabondong ka adapan silang nan bapokok jo karajo nan bapangka. Maka ibu ahli barinyo, tapek baiyo ambo jo Mak, leko bana antah Mak. Lah sampai, Indo? Ah, sudah sampai, Mak. Kasapi sambah titah, pado alah kamalian. Kato di nan bastinah, kato di nan batapek, lah tapek, pado Indo. Jangan. Alah, Indo, titah ni, Indo. Oh, tangan nan ka tangah ni, Mak, masih. Arti nona disiriah ka tangah, baralamat ka tangah, barabahan. Lah ka tangah di baliau, dinyo amak ka tangah. Oh, disiriah ka tangah, baralamat ka tangah, barabahan. Ini samo ka tangah, rupo samo liek. Iyolah. Amak ka kawah pula ino lah tampak bapak, iyo mamak panggatua sarato liek. Kak kan itu, nah, ah, itu kato, Mak. Ndak cakap itu, mana dulu. Itu limo. Semua, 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 karena itu, semua, semua, semua ada, ada pakai, semua itu, fantasi. Karena ambo duduak di panggatua, sarato nan urang anak kakak, jo amai bapak, jo pabisan, sarato nan rumah, jo anak-anak bapak. Karena elok kato ambo, kok ambo bawa juo iyo, nanti ambo sabalik lo, tantang, tantang perlu. Ah, sampai dah. Yo. Ruponyo, tapi sambah titah, pado alah kito kamalian. Pado alah. Kato dahulu bastinah, kato sudah capek, capek kan, Mak? Elok. Ah, jadi buah panitahan ni, Mak. Kano lai pasal nan biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang cupak nan bisi ditarimo. Iyolah. Tapi sungguah pun tarimo, karano ambo duduak di hadapan panggatua, sarato nan kakak, iyolah, bapak, nan babisan, sarato nan rumah, nan diri naiak dari sari ko, kan elok kato baiyo, jikok ambo baiyo mambari pamintaan, niniak mamak nan pai tapuah pulang sabulan suruik, mananti gindo marajo jo pasambahan, lai kalau cupak gantang, kan itu nan dibuat. Iyolah. Ndak ado sarato makan, kabanyo, sifat putih ambo, Mak. Oh, iyo kan. Ah, ka labiah. Tapi sambah titah, pado alah kamalian. Pado alah dulu bastinah, kato kuliah bacapek, bacapek, pado ka labiah. Dah, rancak, Mak. Alah sambah titah, pado ka labiah, kano lai, pasal biaso, sapanjang adat, pakai, sapanjang tradisi. Karano bunyi samo kadangaran, rupo samo kalihatan, salantangan di siriah nan capek, pinang nan batok, nan patangah di panggatua. Di nyiak mamak nan pai sitokoh lalu, pulang sitokoh suruik, datang dari juo. Artinyo siriah ka tangah balamak, kato ka tangah karabahan. Anak lamak siriah, alah ka tangah gojo karabahan, kato di nyiak mamak tampuah tuo. Alun dijuluak, alun lah lareh. Alun diimbau lah, alun dijapuik lah tabao, alun diimbau lah bunyi. Abang ko magak nan kamari no kini ko. Oh, lah tapapakak jo ko labiah ko nan ko payo jo panggatua sarato nan urang diak nan kakak, jo amai bapak, jo kabisan, sarato punyo rumah, jo anak nan bapak. Ah, itu yang ke sampai ko labiah. Lah sampai di mamak? Alah, kiro, itu ji. Nah, mamak. Ah, sila elok. Akan tatapi, sambah titah, dolah tu kamalikan. Dolah. Kato dahulu bastinah, kato kudian bacapek, lah capek tu, Mamak. Elok. Adapun jadi buah panitahan di Mamak, karano lai nan pasa biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang cupak nan isi. Di bunyi nan didanga, di rupo nan diliek, kini ko dari nyiak Mamak nan pai satampuah pulang sabondong. Biaso siriah biaso bacabiak, pinang biaso bagatok. Salah mudah-mudahan di siriah nan bacabiak, pinang nan bagatok lah sadang dikunyah panggatua nan diak nan kakak satu pakaro. Kali nan kaduo pakaro kini ko, biaso ajo kini ko. Satantangan kini ko, karano siriah angko turun dari gagang, pinang ka tangga ditampuak, tembak angko ado alamat, condong ado karabahan. Ateh nan jadi alamat siriah karabahan kato di nyiak Mamak nan pai satampuah pulang sabondong. Nak ka mangisahkan kini ko, anak kamanakan kito kini ko, nan banamo Ilham. Si Ilham untuak ka junjuangan Putri, Putri. Si Putri. Magak kini ko manarimo no kini ko, nak tampat baiyo batido jo panggatuo, nan baradiak nan kakak, jo amai bapak, jo pabisan, di anak nan bapak, kanakan nan mamak, nan badiri di ari sariang ko. Aleh, kan itu buah panitahan, Mak? Iyolah. Indak den kato itu buah panitahan, Mak, karano lai nan pasa biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang cupak nan bisi tarimo. Sungguah pun ditarimo, karano ambo duduak jo amai bapak, jo nan baradiak nan kakak, nan baipa nan bisan, di anak nan bapak, elok kato baiyo. Jokok ambo paiyo patido kan manarimo alamat siriah karabahan kato dari nyiak Mamak nan pai satampuah pulang sabondong. Mananti Amak dalam pasambahan, lai ka dalam adat, lai kuaso sambah kumbali kan pado Mamak. Lah sampai ka labiah. Nah. Tatapi sambah titah, parolah kumbali. Kato dulu bastinah, kato kudian bacapek, capek duo buruang ka labiah. Nah, cak. Balah, alah jadi buah panitahan nan ka labiah ditarimo. Sabab pun ditarimo, karano ambo duduak jo panggatua sarato nan diak kakak, jo amai bapak, jo pabisan sarato punyo rumah, jo anak nan bapak, karano elok kato baiyo, kok ambo paiyo kan, mananti Mamak sambah lai ka dalam cupak gantang kan, itu buah panitahan ka labiah. Iko bana, Mak. Ndak, itu buah panitahan ka labiah dalam sakolah mo. Ambo paiyo, Mak. Batambah no saketek ka labiah no kini tu. Karano ka tembak ko lah, tembak ko lah alamat, bidiak ko lah sasaran, nan ka dijapukan ka anak nan bapak, ka amai bapak, pabisan sarato punyo rumah. Jo kali anak nan bapak, tu panggatua utang ka bayia, utang ka narimo, nan ka bayia, anu, iko ka japukan ka anak nan bapak. Iyo. Lah sampai dah, Mak? Ah, gitu. Batua, Mak, kini ko, nan partamo sakali, ndak tahu ka ambo rantang panjang, bakumpa nak yang capek singkek, kini ko, karano ambo duduak jo punyo rumah, elok kato baiyo, ambo paiyo patido dulu, Mak. Ah, baranti. Ah, satambah. Tagak taindo. Akan tatapi sambah titah, parolah tu kumbali kan. Tagak taindo. Kato dahulu bastinah, kato kudian bacapek, lah capek taindo. Sambahan parundiangan ka dikatangahan kapado gindo, karano lai nan pasa biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang cupak nan baisi. Di bunyi nan didanga, di rupo nan diliek, adapun tempo di nan cako kini ko. Siriah ka tangah di nyiak Mamak nan pai satampuah pulang sabondong, manuruik nan biaso, siriah biaso bacabiak, pinang biaso bagatok. Insyaallah, mudah-mudahan siriah nan bacabiak, pinang nan bagatok, lah kito kunyah nan badiri dari siriah. Nah, dan sudah itu kini ko, biaso tembak nan ka ado alamat, condong ado karabahan kini ko, karano ka bosiku ado mariah no. Nan partamo sakali, kok alamat no kini ko, karano siriah lah turun dari gagang, pinang lah tangga ditampuak, isi no kini ko nak mangisahkan kini ko, anak gindo kini ko, untuak kini ko ka junjuangan anak kamanakan baliau nan banamo si Sri. Si Fitri. Jadi, kok kaji ko ka disukuan, bana ka disasuaikan kini ko, nak sakaligus ambo kini ko baiyo batido jo gindo. Tapi sambah titah, parolah tu. Demikian kato dulu Bastinah, kato kudiang bacapek-capek, Pak. Rancak. Ari di buah talimpak, melalui pasan biaso, sapanjang adat nan pakai, nan cupak nan isi. Di siriah nan bacabiak, nama kato nan ka tangah di niniak mamak nan pai samonong pulang satampuah, itu nak mangisahkan si Il ka jadi junjuang siriah si putri kan itu di buah talimpak. Ah, itu anak itu. Jadi itu di buah talimpak, melalui pasan biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang cupak nan isi. Ditarimo, sungguah ditarimo, karano ambo duduak jo amai apak, kabisan sarato bajamaah, karano elok kato baiyo, jikok dipian, ambo manarimo alamat siriah nan ka tangah di niniak mamak nan pai samonong pulang satampuah. Mananti pajo sambali kalian sapanjang antang. Sakian sambah titah impun, Bapak. Lah sampai, Indo. Alah. Akan tatapi, sambah titah sudah lah di Indo cako ambo mulia kan, kato dahulu Bastinah, kato kudian bacapek, bacapek tu, Indo. Ya. Adapun jadi buah panitahan di Indo, karano lai nan pasal biaso, sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi ditarimo. Sungguah pun ditarimo, karano ambo duduak jo amai bapak, jo pabisan, jo panggatuo, jo nan badiak nan kakak, nan badiri dari siriang ko. Elok kato baiyo, jikok ambo paiyo patido kan manarimo alamat siriah karabahan kato dari niniak mamak nan pai satampuah pulang sabondong, nanti apak lah pasambahan di kalam adat kan iko nan sini no. Iyo. Partamo nan singkek, kaduo nan panjang, lah basuko lamo ambo nanti, Indo. Ambo paiyoan, oke, ya. Lai, Indo. Tapi sambah titah dulu cako di mulian, kato dulu Bastinah, kato kudiang bacapek-capek, Pak. Macam. Ada sambah barupak melalui pasan biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang cupak nan isi. Adapun siang kato nan cako, karano elok kato baiyo, kalau ambo paiyoan jo amai apak, kabisan sarato bajamaah. Mambari pamintaan niniak mamak nan pai samonong pulang satampuah. Yo, bana. Sakarang ateh pambarian di amai apak kabisan sarato bajamaah. Bagi mano tarimo no pangatuo, alah satarimo jo kami amai apak kabisan sarato bajamaah. Sakian sambah titah impun, Bapak. Lah sampai, Indo. Alah, Pak. Akan tatapi, sambah titah dahulu cako ambo mulia kan, kato dahulu Bastinah, kato kudian bacapek, bacapek, Indo. Siap. Adapun sapanjang kato di Gindo nan cako, karano elok kato baiyo, kan lah namo Gindo paiyo patidoan jo amai bapak, jo pabisan, jo panggatuo, nan baradiak nan kakak, nan badiri dari siriang ko. Iyo. Adapun sakarang di bulek nan sagiliang, di picak nan satapiak, ateh pambarian di amai bapak, di pabisan, panggatuo, nan adiak nan kakak. Kok dima, tonjok babarian di panggatuo nan baradiak nan kakak kapado niniak mamak nan pai satampuah pulang sabondong, lah ka samo sabari kan iko sini, Indo? Iyo, Pak. Indak den itu buah panitahan Indo, karano lai nan pasal biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang cupak nan isi. Karano aia bulu bamuaro, Indo kato basa pangka, kini ko karano tarabik nan Mak Sati. Alah elok ambo kumbalikan kapado Mak Sati parundiangan Indo. Oh, antaro jawab tadi, lah putih-putih, Pak. Alah, jadi, Indo. Mak Sati. Iyo, lai. Akan tatapi, sambah titah, dolah nak jamaah tu, Mak. Adapun seperti yang kato di ambo di nan cako, karano elok kato baiyo lah namo ambo paiyo patidoan jo amai bapak, di pabisan jo panggatuo, jo radiak nan kakak, jo anak nan bapak. Adapun sakarang di bulek nan sagiliang, di picak nan satapiak, ateh pambarian di amai bapak, di pabisan, di anak nan bapak kini ko. Kok dima kini ko? Onjok babarian kini ko di panggatuo nan baradiak nan kakak kapado niniak mamak nan pai satampuah pulang sabondong, lah samo dalam satu pakaro. Kali nan kaduo pakaro kini ko nak sakali manyapuan mamak kapado niniak mamak nan pai satampuah pulang sabondong. Alah sampai ka labiah. Alah. Kan tatapi sambah titah kapado Allah mulia. Kato dulu Bastinah, kato kudian bacapek, bacapek, kato ka labiah. Alah di luar panitahan nan ka labiah, adapun sabagai katonyo, kato baiyo, kalau dipaiyokan tu pakato sarato nan diak kakak jo amai bapak, jo pabisan sarato bajamaah. Iyolah. Japuik mamulokan anak nan bapak. Iyolah. Nan kawan ino kandak niniak mamak datang dari Koto. Barang kini dapek kato sapakat di bulek sagiliang, picak satapiak, ateh pambarian panggatuo sarato nan diak kakak, jo amai bapak, jo pabisan, sarato bajamaah. Bagi mano bari panggatuo, lah ka namo sabari, jo amai bapak, pabisan, sarato bajamaah. Kan itu anak jo panitahan ka labiah. Iko anak, Mak. Anak itu anak jo panitahan ka labiah. Maksudnyo tu, karano labiah angko tarabik di Indo Karajo, alah elok angko kumbalikan kapado tarabik. Antaro Mak kumbalikan kapado tarabik, antaro jo ambo ambiak samantaro kito agiah parantiannyo, Mak. Alah jadi, nan ka labiah. Abah, Indo Karajo. Lai ambo, Mak. Akan tatapi, sambah titah kapado Allah, kito kumbalikan. Kato dulu Bastinah, kato kudian bacapek, bacapek, ambo pun Indo Karajo. Alah sambah titah kapado Indo Karajo, karano lain pasal biaso, Kain saji, urang pakai, samanang. Nampak lebih. Adopun seperti kato nan cako, kan dibawa kato di bibia pangasuah, sarato nan adiak nan kakak, jo amaik apak, sarato punyo rumah. Iyolah. Jo anak nan bapak. Iyolah. Ini buliah sumadiang picak satapiak ateh mariang pangatuo sarato nan adiak nan kakak, jo amaik bapak, jo pabisan sarato punyo rumah, jo anak nan bapak. Bagi mano bari pangatuo lah, ko namo sabari, jo silang nan pokok, karajo nan pangka. Tantang nan ka bari no, kok ilmu kalah namo ngana, ka kalah namo minteh pangatuo sabagai Indo Marajo sabagai pangatuo, itu bari tu. Ah, sampai, Mak. Ah, tu. Sambah titah pado lah kito kambalian, tu. Tapi kena. Adopun tempo cako kena iyo kato baiyo, kalah mak baiyo jo pangatuo sato jo kakak, jo amaik apak, ipa bisan sarato punyo rumah. Iyolah. Buliah sadiang picak satapiak ateh pambarian kini ko dek pangatuo sato jo kakak kini ko bagi namo dari ambo kini ko. Alah ka sabari jo pangatuo sato jo kakak. Kan itu isi buah panitahan, Mak. Iyolah. Indak lai kini ko, aia bulu muaro, asa kato kaka, kan tabiknyo di Pos Tamudo, lai elok mantang ka tarabik, Mak. Kato mantang ka tarabik, terus ambo lai elok tuli berhentian. Ah, indak. Pos Tamudo. Ah, minta lah. Adopun tempo nan cako, ambo baiyo Tuan mananti. Iyo. Adopun bulek sagunduang picak satapiak ateh pambarian di kami di silang nan bapokok di karajo nan bapangka, kini ko dijapuik tantang Tuan salangkah. Iyo. Ateh kajapuikannyo kini ko karano biaso juo ko Tuan lah. Kok di anak biaso bapak, kini kamanakan biaso bamamak. Kok tantang mamak no iyo lah siang bak ari lah tarang. Iyo. Tantang di anak nan bapak kini ko, ilimu mangana aka binteh iyo balimu tu tantang itu. Satu parakaro. Ah, di suku di gubernur kurang jaleh kami. Ah, suku Koto. Koto. Ayo, tak katarangan, ambo. Ah, sampai bilo? Manuruik pasa nan biaso kan iyo di Mendo nan mudo lah bao kato. Tapi nan kurang tarang di Mendo nan mudo kini, walaupun di silang nan pangka karajo nan pokok, tibo di anak nan bapak nan mudo. Kalau tu bari suku lah, kok bumi lah 10 katarangan. Aratinyo nah kapado di anak nan babapak nan mudo kini, dek aratinyo bana tu kini, kok ka disiangkan bak ari, ka ditarangkan bak bulan. Maklumlah bando tantang itu. Sabab nan nampak baliau ko almarhum. Oh, Imam dahulu badoa. Nan induak baliau? Nan induak baliau lai di kampuang. Cuma nan ado di kamari adolah induak nan paliang gadang. Kampuang Ketek. Nah, ado di Kampuang Ketek tu? Ah, Lurah Mandaki namo dah. Paralu jo, kalau barasian kami kan. Insya Allah, mudah-mudahan salamo hayat ditempuah badan gua. Nan ambo sandiri punyo pribadi kini ko, baru di siko tadanga Lurah Mandaki. Lurah Manurun. Itu lah jadi buah pikiran di kami. Ado namo Lurah, tapi kalau dari Galuduak Mandaki katanya. Iya, iya, iya. Kan paralu di mamak dah. Ya. Kalau dari Caruak, dari Pulau Koto, manurun nak ka bawah dah. Manurun nak ka bawah. Itu mangko namo Lurah Barat, Lurah Mandaki. Kalau jadi, ah, iya, iya, iya. Jan iko, kalau lah lalu lurah, kalau ndak ado pandakian batibo do, Palimo harus baliak liak. Cak den dijaleh ka Palimo. Palimo sapuluah. Iyo, no Lurah Mandaki. Alah, salah. Ah, Tuan Samdo. Ah, minta lah, minta. Ruponyo samaso nan cako, ambo mintak tarang, baa di Tuan lah basiangan, lah bahari, lah batarangan, lah babulan. Iyolah. Baa tu nan kini, tipak di kami kini ko, di silang nan bapokok, di karajo nan bapangka. Tipak di kamanakan kami nan banamo Ilham kini ko. Dek umua no baru satahun jaguang baru batuan lah. Padahal satahun lah. Iyolah. Paham kurang pandapek baru, nah iko bana data kecil. Ah, sampai tu. Aratinyo nah pihak kapado kamanakan di niniak mamak silang nan bapangka karajo nan bapokok, kok baumua baru satahun jaguang, badarah baru satahun pinang. Kok tinggi tabuih buih, kok kakuak tabuih lamak, paham kok kurang pandapek. Itu nan manusia nan mangamang kami tu ada. Ah, itu. Yo. Ah, Mendo. Yo. Aratinyo nah, di banda nan ka tangah di Mendo tu, iyolah dalam bana, tapi sungguah pun baitu. Antaro si Fitri jo si Ilham nan kini, di niniak mamak nan di Koto Tuo, atau nan di lurah namo nan di pasukuan Koto, Payuang Panji Angku Datuak Tuan Naro. Asal dek kandak ka bari pintak ka balaku, kok anak beko lah sanak, kamanakan lah sakamanakan. Aratinyo nah, kok di taek api beko samo di katangan, di tangah beko lah samo kito paliaro, sakitu bana ka Mindo. Ah, lah sampai di tu. Ah, itu sampai dah. Ruponyo samaso den cako kan batanta pulo di Tuan buah pintak ka balaku. Baa di ambo di adaik beko nan jawab. Dek elok gayuang nan basambuik, jawab sajo di adoan. Sungguahpun baitu kato Tuan, ditipak ka badan kamanakan ambo. Baibaraik rabuang baru mamacuik tu, Pak. Di umua bilangan ari, gadang disiram ambun malam, batang gampa sabilo balun, untuang ka pabilo ka basandang. Kok urek nan alun dapek aia, pucuak nan alun dapek angin, Allahu Rabbi nan ka tahu, kato Tuan. Pulang maklum pado Tuan tu, ah. Ah, sampai, Mindo. Kiro sampai. Aratinyo nah, di Mindo namo itu kini, baibaraik kamanakan disilang akan ka karajo nan pokok, baibaraik rabuang jolo gadang namo itu kini. Aratinyo nah, kok sambilu balun, kok beko kok goyang digoyak ribuik. Ah, condong sialan ka manumpang, kok singkek sialan ka mulai, ka baitu namo sudah mangambang di Mindo. Iyolah. Ah, Mindo. Aratinyo nah, tu kini bana nan katakan Mindo tu memang iyolah dalam bana, tapi sungguahpun baitu, Mindo. Aratinyo nah, lorong si Ilham jo si Fitri namo tu kini, takana baliau lah sayo namo tu kini. Utang di mamak tu tibo di kusuik tu manyalasaian, tibo di karuah tu manjaniahkan. Aratinyo ko tibo di condong beko utang mamak tu manumpang, Pak. Tibo di singkek tu biaso bulek, Pak. Asal kandak ka bari pintak ka balaku namo no. Usah tagamang Mindo tantang itu, Mindo. Ado bo itu nan rusuah itu nah. Kok panek manumpang Tuan iko, Pak. Sabab kamanakan ambo ko ibaraik oto kini ko, rumah-rumah lai gadang lah. Tapi masin ketek ko mogok nan pandakian, panek manundur. Iko nan rusuah. Sampai lurah mandaki. Iyo, iyo, iyo. Matan tarik. Aratinyo nah ka Mindo mano rumah-rumah gadang buat, masin ketek, ko mogok pandakian. Insya Allah, mudah-mudahan kalau disarahkan kena satu, walaupun masin ketek ko rumah-rumah gadang, mungkin tacapai no pandakian ko Mindo. Jadi ko, Pak. Mato kini tu. Itu kutu. Eh, jak ka barampah tadi, Indo. Ah, iyo, Pak. Karano kini ko sembah manyembah, sengajo, Mak. Hah? Sembah manyembah, sen parundiangkan. Ah, iyo, iyo, itulah, ha. Nan partamo sakali, indak manimbang, kato kini ko, raso-raso kini ko lah, urang tengah, Indo. Jadi, kauik nak abih, cancang nak putuih, kini ko sabalun tapuak ko dipabalehan, alang ko dipajawekan, jo nyiak mamak nan pasti tapuak pulang. Rancak kauik nak abih Indo tu. Baa nak Indo nan sabananyo lah Indo tanyo. Iyo lai ka talok dino. Kok di kami kauik lah abih, cancang lah putuih ah. Cuma nak Indo rumah-rumah iyo badago. Ah, masin ketek. Nan ka dilalui no lurah manaki. Pikia Indo dulu. Ambo lah namonyo. Sabab sakali jadi, Indo tanyo, tanyo lah. Indo kami tangga tuo. Kami timbangi kini ko, ko dak kami timbangi. Mangenai-ngenai minta cerita ni, ya, Mak. Oh, iko di kami ko, Pak, ko kapa ko lah sarik jambatan, Pak. Kami tahu sangat baraso sarik jambatan panuah JC no. Kan karano lah ka balanca, kan? Iyo. Ah, jadi, lah Indo tanyo bana, nak. Alah, Pak. Capek tu lah dia. Alah, mak, itulah mako diciptoi pangatuo, Pak. Dek lah batanyo mako. Ah, Ustaz Jenda. Ko sambah-sambah nyimbah-nyimbah sen Ustaz Jenda. Artinyo kini ko kauik nak abih, cancang nak putuih kini ko. Karano itulah parundiang Ustaz Magindo jo ambo, jo pangatuo adiak nan kakak. Iko kumbali kapado Ustaz Jenda. Nan partamo sakali kini ko, apokoh kini ko, raso-raso, lah ka namuah ambo timbangi kini ko, kadatangan kini ko, nyiak mamak pai tapuah pulang suandong. Kali yang kaduo no, alun lai. Ko iyo nak mintak pamalian Ustaz Jenda ko, kok ka ampia tarimo, ampia tarimo jo Indo dulu. Ustaz Jenda. Rasa bari sinak tu, Pak. Hah? Ya. Baru, Mak. Iyo, ka lupo lo pangatuo. Pangatuo, amai apak dalam pangatuo, ikau besan dalam pangatuo. Jadi, baa tarimo no pangatuo, alah tarimo kami, amai apak. Iyo.